Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa vonthe vala watindĩla Wakatano wa ũmũnthĩ. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twambe kũnengeleelya amwe ma ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũmwenda Mũsumbĩ Ruto ambĩĩsye ĩseso ya kũmantha makomishona ma IEBC. Mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũi kwenda Mũsumbĩ Ruto na atongoi angĩ silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza maeke kũvũthya Kalonzo wa Musyoka. Mũsumbĩ Ruto kũthuthya Akenya methĩwe metho na kwĩsũvĩana na atongoi ala mekũmaany'a mĩsinginĩ ya kĩ-mbaĩ. Na ene nthĩ ma Kisii Kindalanĩ Yatta kũkwata mũlati wa kĩw'ũ wa nzĩa sya matukũ aa. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya tũkwatĩanĩe nginya mũthya, na ũtũnengelelye mawoni maku kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook ĩla nĩ Mũtongoi TV. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka yu eendaa kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana Mũsumbĩ William Ruto atangaase amemba ma nzama yĩ mwanya ĩla ĩkũũngamĩa ĩseso ya kũseũvya nzama nzaũ ya kũũngamĩa ũnyuvani IEBC. Kalonzo nĩwakathĩĩa ũtwi wa koti mũnene kũya Kiambu ũla wekya ĩtheka yĩmwe katĩ wa makoani elĩ ala methĩĩtwe masiĩĩte kũseũvw'a kwa nzama ĩĩ ya IEBC. Mũandĩki witũ Benjamin Mwaka nũkũelesya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Daktari Stephen Kalonzo Musyoka enda oyu oyu President William Ruto atangaase amemba ma nzama yĩ mwanya ĩla ĩkũũngamĩa ũseũvyo wa IEBC mbya. Aiweta isiĩĩ ila inatwĩe vo nithelile ũmũnthĩ ĩtina wa koti wa ĩũlũ kũya Kiambu kũmba ũtee ĩkoani ĩla yĩsiĩĩte kwambĩĩw'a kwa ĩseso yĩno. We demand that President William Ruto moves with speed to now put in place the nine-person selection panel for the IEBC, leading, of course, into the formation and reconstitution of the IEBC. There can be no other pretense. Others, as I said, were blaming us, and this was not our application in Kiambu. This was a state-sponsored application, and we are happy they have ordered whatever it is, a judge in Kiambu. We don't want to criticize that ruling. But now, the other matter in the Court of Appeal by Mr. Just Augustine Muli can't continue because there are no orders. There are no orders in that matter before the Court of Appeal. The orders were only out of the Kiambu court. Ũte na kũsiĩĩa kũseũvw'a kwa IEBC mbya, Kalonzo nĩwavithũa ve na mĩvango ya kĩmbithĩ ĩendee nthĩnĩ wa ũũngamĩi wa oyu wa IEBC yĩ na kĩeleelo kĩthũku kya kũlikĩlĩĩla wĩthĩanu wa kula nene syũkĩte. On Monday, we hope to come up with a very clear statement on what's going on in the meantime within the IEBC secretariat itself. There are terrible things going on there, like procurement. And they are testing the ground. We gather there's somebody, a former commissioner, sitting as an advisor in State House, who is giving instructions to the IEBC secretariat. The country is watching, and they are testing waters. If we allow them to go on with the procurement, the next thing they want to do is even procure election materials for 2027, print them in excess of the numbers that will be there, in order to further compromise the integrity of the election process. We also know that they have actually removed the server from IEBC to some other destination. Kalonzo vamwe na atongoi angĩ ma ũlei kwĩ ũmũnthĩ, o na wĩ o vo nĩmavũthĩĩsye ndambũka ya President William Ruto kũya ĩlembetanĩ ya Western, maiweta nthĩ yaku nĩ ya ngũthũ katĩkatĩ wa mbaĩ va Kenya. Today we want to call on the NCIC. When you listen to our colleagues who have been in Western Kenya for the last one week, that tour is being concluded today. The language that has been used is inciteful. It's a language that is threatening certain communities and even directly threatening certain individuals. Even as we challenge Mheshimiwa Ruto to proceed with speed on the reconstitution of IEBC, we also challenge NCIC. We've heard that they are threatening certain individuals. The law gives them powers. We would like to see Dan Wanyama, who made a very inciteful statement against the Mount Kenya community. We would like to see that gentleman summoned, arrested, and charged. Would like to see Honorable Otuoma, who made similar inciteful statements, also charged, and others who have made similar statements. So that Nĩmakany'a President William Ruto aeke kũlikĩlĩĩla wĩthĩanu wa mĩvĩa yĩũngamĩe mbunge vamwe na koti. The first task William had was to dismantle IEBC. We now have gone for more than 2 years without an IEBC. He seems set now to embark on dismantling the judiciary. The removal of the security team or the security officers from the CJ's office, because we are dealing with the office, is an indication of a person who is still bent on capturing all these institutions. If he is unhappy with judgments coming from the judiciary, he should learn to live with them, like many have done in the past. But removing security from the Chief Justice is an attempt again to capture the institution like he has captured Parliament, he has captured IEBC, and he may want to, and he certainly wants to capture the judiciary. Na sisi tunataka kusimama na mambo ya mahakama na tuseme ya kwamba majaji wa mahakama waruhusiwe wafanye kazi yao bila maneno ya kuwasumbua, hata kama hufurahii yale ambao wanatoa kama uamuzi. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin Mwaka. O kavindanĩ kau, Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlw'a ambĩĩsya mĩtũkĩ ĩseso ya kũseũvya nzama nzaũ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩ kana kwĩsiana na ngusanĩsyo sya kĩ-mĩao. Aineena vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU ũvonge wa Masakũ, Peter Thuva, nĩwakũlya Mũsumbĩ Ruto aseũvye nzama ĩĩ nĩ kana isio ila ite na atongoi ala matiiwe nĩ thayũ kana ũsindi woo wavewa ĩtheka nĩ koti ivikĩĩe kũkwata. Daniel Mwongela nũkũelesya. Aineena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, mwene kĩvĩla wa kyama kya kĩũteti kya KANU ũvonge wa Masakũ, mũtumĩa Peter Thuva, nĩwaelesya kana silikalĩ nene nĩyaĩlĩte kũthĩnĩkĩa na mĩtũkĩ kũseũvya nzama ya ũsakũani ya IEBC nĩ kenda ene nthĩ ala mate na atongoi kũtwaĩĩsya ũsakũani na kũkwata atongoi. Kũlya silikalĩ ĩla nene ethwa nĩvatonyekana IEBC ĩfomiwe, nũndũ ta vaa Mũmbũnĩ North kwitũ, mũndũ ũla watũngamĩaa kansela nĩweetiwe, na kũndũ kũngĩ Kenya andũ aingĩ nĩmeetiwe. Kwoou nĩtũkũlya silikalĩ ĩform IEBC ĩtekwananga time, nũndũ ũsu nĩ mwĩao na wĩ nthĩnĩ wa katiba. O ĩngĩ, mũtumĩa Peter Thuva nĩwakũlya ene nthĩ ma ĩlembetanĩ ya Ũkamba maendee na ũkwata mbau atongoi ma kĩũteti ala meũkitĩa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o na kwĩthĩwa na ngwatanĩo, o ũndũ ũmwe na kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Nũndũ nĩtwona atongoi anene mayumanga atongoi ala angĩ, na nĩngwenda ũvathũkany'a ngewa ya ĩsyĩtwa ya watermelon yĩla mũnene waitũ wĩtawa Kalonzo watw'ĩĩwe. Ĩsyĩtwa yĩu ya watermelon nĩyo yĩũtuma andũ ala ma kũũ nthĩ mew'a woo, nũndũ yu Kalonzo ekĩlye avika kĩla vandũ, ũkesa kwĩthĩa nowe ũkũwetwa. Kwoou mbaĩ yaitũ ya Mũkamba, mũikesilye naĩ, nĩmatw'ĩĩawa masyĩtwa, ũkesa kwĩthĩa mũndũ atw'ĩĩwe ĩsyĩtwa nĩ ya mwaka. Naitũ nĩtwenda kĩla mũndũ kũũ Ũkambanĩ akwate Kalonzo mbau. Wĩse kwĩthĩa IEBC yafomiwa, nĩtwenda kĩla mũndũ ose kula. Mũndũ wĩtaa wĩna myaka 18 kũvika myaka kwenda na mbee, ũla ũtaosa kĩvandĩ, nĩtwenda mũndũ ose kĩvandĩ nĩ kenda kĩla mũndũ akwate kula. Tuifika 2027, ukute kila mtu yuko na voter card. Wo ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea na ũkũthuthya amũika maĩvetane na ũtũmĩi mũthũku wa ndawa sya ũmila na nzovi mbatane, ndawete kana nĩsyo siendee na ũtũnga ĩtina maendeeo isionĩ mbingĩ syĩ kĩvathũkany'o yĩvo mũmbũnĩ ya ĩũlũ. Aa ve maũkĩ meũseũvw'a mathũku, na ĩla tũnatũaa na deputy, former deputy president ũla wavutiwe, Gachagua, kwaĩ kũnamba ũseũva, lakini yu maũkĩ maetetwe vaa mũmbũnĩ, vaa mũmbũnĩ North, ũkethĩa mbaa mbingĩ syĩta ũkĩ ũla mũthũku kabisa, na vaa yu already vakw'ĩte andũ kalivu atatũ ana nũndũ wa maũkĩ asu. Kwoou nĩo nĩtũkũlya serikali vamwe na chief na sub chief na polisi, andũ asu malikĩlĩĩle mbaa ila siũta ũkĩ mũthũku vaa mĩw'anĩ, nũndũ tũyĩtĩkĩla syana sitũ siendee na kũkw'a. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Mbũĩ nĩwenda Mũsumbĩ William Ruto na atongoi angĩ silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza mevathane na ndeto syĩ na numangano na kĩvũthya kwĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Mbũĩ eweta kana ĩsyĩtwa ya watermelon yaĩlĩte mũno kwĩ ũtongoi wa Kenya Kwanza kwa kwĩthĩwa Mũsumbĩ William Ruto ate na mũũngamo mũlũmu ĩũlũ wa ũthũkũmi wake na kĩla kĩũwetwa nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper nĩ ũw'o mũthei. Ateo Ruto nde na mũyo yĩla ũkũtavw'a ũvalũku wake na aĩlĩte ũmanya kana we nĩ president wa tamu ũmwe tũ. Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Aineena sokonĩ wa Kyene, mũyumbe Robert Mbũĩ aweta kana vai vata ona ũmwe atongoi makaendeea kwĩkĩanĩsya ndeto na numangano katĩkatĩ wa mwene nthĩ, kĩndũ kĩla kĩendee na kwaĩsya ndaĩa ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Jana tumeona na tumeshangaa viongozi wa kitaifa wote wakiwa kule Western wakiongea kuhusu His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Sisi wote wa Kenya tunajua Kalonzo hajawahi tukana mtu. Kalonzo hajawahi dharau mtu. Kalonzo hana deni na mtu. Lakini sasa wanaenda kutumia majina machafu ya kutukana kiongozi kama Kalonzo. Ningeuliza sisi kama Wakenya, inafaa kabisa tujaribu iwezekanavyo kama viongozi tuheshimiane. Iko aibu sana kiongozi akitumia matamshi na matendo ya madharau kwa mwenzake. Sasa tunashangaa, mnataka kutumia madharau na mnataka hata watoto wetu wawaheshimu. Itawezekana? Mbũĩ aweta kana ĩsyĩtwa ya ĩtunda ya watermelon ĩla yũtũmĩwa nĩ President William Ruto no ũndũ ũmwe na kwonany'a mũndũ ũte na mũũngamo mũlũmu, na nĩ kĩndũ kĩla kyonekanĩte kũvika vau katĩkatĩ wa atongoi ala me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza matongoew'e nĩ President Ruto. Kwa hivyo, nataka kusema lazima tuonyeshe heshima kama viongozi, ndio hata watoto wetu waweze kutuheshimu. Kama president mwenyewe anaita Kalonzo watermelon. Mbaya sana. Na watermelon nafikiri inatumika kama kigeugeu. Mimi nauliza hapa, kigeugeu ni Kalonzo ama ni hawa viongozi walikuwa Western? Ni hawa viongozi walikuwa Western. Yeah. Hata wananchi wanajua kigeugeu ni kina nani. Na kigeugeu ni mtu ambaye anaongea kitu moja na anafanya ingine tofauti. Tafadhali muheshimu Kalonzo Musyoka. Yeye ni kiongozi wa upinzani na amejitolea kuongea kwa niaba ya Wakenya. Kwa sababu wale viongozi wengine mulichukua karibu wote. Aĩ mũsumbĩ wa Africa ndavalũka ĩtina wa tamu ũmwe. Ũũ ndew'e wa mbee. Na aingĩ mũno mavalũkĩte na tamu ũmwe. Kwanza nĩenda ũmũtavya tamu ũũ wake, vai mũsumbĩ ũkũsyoka tamu wa kelĩ, onthe maendete na tamu kyaũ? Ũmwe. Ũu onake eyũmbany'e kwĩ tene. Aendeea na ũweta ndeto sya ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka syĩ na ũw'o mwingĩ kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, nĩkyo kĩtumi maendee na kũalyũka na kũmũneenea naĩ kwĩthĩwa matenda kwĩtĩkĩlya kũtavw'a mavĩtyo moo. Kalonzo Musyoka ati wanamkasirikia sababu ya kitu kidogo tu aliongea. Kalonzo alisema, "Wacha kusema tunaunganisha Wakenya. Wakenya wameungana. Na Wakenya wameungana wapigane na uongozi ambaye ni mbaya." Sasa hiyo ni makosa kuongea hivyo? Na Kalonzo akasema wakati ataapishwa 2027, kwa sababu tuko na nia Kalonzo awe rais. Alisema hii vitu mumeongezea ushuru kwa mifuko ya Wakenya, Hiyo vitu yote atatupilia mbali. Sasa mnakasirika sababu Kalonzo atakuja kutusaidia. Hakuna kitu Kalonzo aliongea ambaye sio ya ukweli. Kwa hivyo tafadhali viongozi, tupatiane heshima. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, nĩwenda silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩkĩĩthye kana ene nthĩ mena mũuo na ũsesei mwĩanĩu, ayumania syĩko sya ene nthĩ kũkũmbwa kana kũkwatwa vate na mĩtalatala myaĩlu na kũlea umĩlw'a kotinĩ kaũnĩ. Security ya Wakenya. Sasa akina mama wanauawa kama kondoo huko Nairobi, na tunasema iko serikali. Iko mama mmoja tu juzi ameenda kwa waziri akasema, "Waziri, hii kitu ya SHA huko Kenyatta Hospital haifanyi kazi." Ati huyo mama akiwa hospitali, hali mahututi jana, anachukuliwa na askari wamevaa uniform. Mimi nawauliza kweli, hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ndio Kenya tunataka? Hiyo ndio Kenya tulipatia Kenya Kwanza wasimamie? Tafadhali, muache kuwa na roho ngumu. Huyo mama aliongea haki yake, sababu katiba inatupatia nafasi ya kuongea haki. Watoto wetu wameambiwa wanyamaze. Mtoto akiongea, anachukuliwa na majambazi, anatoweka. Kijana wa kwanza kupigwa risasi bunge, wakati walikuja kuandamana kuuliza haki zao, anaitwa Erickson Mutisya, ni kijana wa Kathiani constituency. Sasa mimi nauliza, kama kiongozi nimechaguliwa, mtapiga Erickson Mutisya akili yake imwagike kwa lami na mimi ninyamaze? Baitũ naele ĩkalangilĩtye. Kaũntĩnĩ ya Masaku, Kathiani, nyie nĩtawa Boni Mutisya. Mũsumbĩ William Ruto nĩwathuthya Akenya methĩwe metho na kwĩsũvĩana na atongoi ala mekũmaany'a mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ, aiweta kana kĩeleelo kyoo nĩ kũaany'a nthĩ ya Kenya. Aineena kũya Bungoma, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla atongoi asu matũnge Kenya na ĩtina, vala waweta kana vai mbaĩ, ndĩni kana kĩsio kĩtiĩlwa na ĩtina silikalĩnĩ yake. Charity Kyambo na maũvoo aa. Nthĩnĩ wa ũneeni ũla wonekaa wĩ wa kũkima ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua, Mũsumbĩ Doctor William Ruto eweta Gachagua ndekwelewa mũvango ona ũmwe wa nthĩ ya Kenya, na kana Akenya maina vata na ũkavila na mwanĩko ũla ũtwaisye. Nimewaambia wale watu wa ukabila, wa ufisadi, wale watu wa chuki, wale wa migawanyiko, wale wa mitego, wale wa mashares, hawana nafasi ya kuhubiri chuki katika taifa letu la Kenya. Sisi tumeungana kama Wakenya. Hatuna biashara na watu ambao hawana mpango yoyote. A man who is incompetent, he doesn't understand anything about the programs of the Republic of Kenya. He doesn't understand anything about UHC. He has no clue about housing. He has no clue about agriculture. He has no clue about our young people. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Bungoma, nyinyi muko na biashara na ukabila? Kavindanĩ o kau, Mũsumbĩ nĩwetĩkĩlana na masyĩtwa ala wĩthĩĩtwe ayĩtwa, aiweta nde na thĩna wa kwĩtwa Zakayo, o na oyu nũkwĩtĩkĩla ĩsyĩtwa ya Kasongo nũndũ ndiũmũthĩny'a kethĩwa nĩũendee na kũthũkũma Akenya. Sasa ile jina yako ya Zakayo tunakata katikati na panga. Wewe ubaki na Zack, alafu Kayo ichukuliwe Raila Amolo Odinga. Sababu nyinyi wote sasa mmeshirikiana ya kukamata na kupeleka nchi yetu hii mbele. Huyu bishop amesema tukatane jina ya Zakayo na mtu mwingine. Hii jina ya Zakayo isikusumbue, Didmus. Mimi sina shida na jina. Hata nimepatiwa ingine, naitwa tena Kasongo. Sasa hii maneno iko sawa. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi? Si bora kazi inaendelea mbele? Si hii soko mimi najenga hapa? Si stima mimi naunganisha? Si watoto nawasomesha? Si walimu nimewaajiri? Si mimi nasukuma Kenya mbele? Kwani jina iko na shida gani? Wewe Didmus, wachana na majina yangu tu, nitasukumana nayo. Mũsumbĩ Ruto easya nũkũkwatany'a nthĩ ya Kenya kũete maendeeo. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũnene wa maminista Musalia Mudavadi na minista wa makundi Wycliffe Oparanya. I have a responsibility as the president and leader of this nation to bring all our communities together, all our regions together, work with all leaders so that we can forge a united front, so that we can create prosperity, we can create wealth, we can create jobs for our young people, we can make sure that there is correct healthcare in our republic. Sasa mimi nataka niulize watu wa sehemu hii ya magharibi, bila kubahatisha, nataka niwaulize, kama Raila ameshikana na Ruto, nataka niwaulize, je, munaona nani mwingine, kusema ukweli, anaweza ingia kwa uwanja apambane na Ruto ambaye ameshikana na Raila? Yuko? Hizi projects ambazo Mheshimiwa Rais ameleta na zile projects ambazo tunaita kwa Kiingereza transformational projects ambazo zitageuza uchumi wa watu wetu. Projects zile zote ameleta, haswa mwenyewe ameongea pia, ataendelea na projects zingine. Vilingi wa maũvoo nĩ Tawa Charity Chambo. Nĩ mũvea Charity Chambo nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, tũkathi vaasa. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ mũndũ mĩtĩ syakwa. Sisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ tĩisyaanĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ via. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na ũkũmanyĩthya. Ene nthĩ ma Kisii kĩkũya ndalanĩ ya Yatta kauntinĩ ya Masakũ nĩmakwata mũlati wa kĩw'ũ wa nzĩa ya matukũ aa na kĩla kĩkanyusawa kwa nzĩa ya token. Mũlati ũũ ũkwetwe mbau nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na ikundi yĩmwe yĩte ya kĩsilikalĩ ya Fundi Fix, na vala ene nthĩ matũnga mũvea nĩ kwondũ wa walany'o ũũ vala mendekethya kĩw'ũ kĩĩ kũnyaĩĩkĩw'a ene nthĩ isionĩ syoo. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Nĩ mũlati ũla ũkwetwe mbau nĩ MCA wa vaa Francis Kitaka kwĩsĩla silikalĩ ya kaunti ya Masakũ me mũamba na ikundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya Food Fix, kĩw'ũ kĩla kĩtũmĩĩte ũtũĩka wa ĩũlũ mũno wa nzĩa ya matukũ aya na kĩkanyusawa kwa nzĩa ya ũvungũo mũthemba wa token, vala mũtũngi ũmwe ũkathooaw'a silingi 3 na kũtava kĩw'ũ kwĩanana na mbesa ila syĩ nthĩnĩ wa token yaku, ũvungũo ũla wĩ na namba ya mwanya kwa kĩla mwene nthĩ ũla ũkatũmĩa. Nĩtwĩthĩiwe na ĩvinda yĩasa na mũradi wĩkalĩte ĩvinda yĩasa ũteũtethya andũ myaka na myaka. Mũradi wĩ na myaka mingĩ, lakini kwĩsĩla ũtongoinĩ wa MCA na governor, twakwata shirika yũkie ya revive mũvango ũsu. Project ĩsu ya revive vate ngalama ona ĩmwe ya mwananchi. Twona wĩa watethw'a, solar tweekĩwa, na ioski sya reviviwa. Aya meelesya ũtanu woo nĩ kwondũ wa kũkwata kĩw'ũ kĩtheu kya ũtũmĩa kya ndĩvi sya nthĩ, vala meweta ta methĩĩtwe na thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ kwa ĩvinda ĩasa, ĩtina wa mũlati ũla waĩ vo kũkwama. Nthĩnĩ wa Kisii kĩ nyie noona kĩndũ kya ajabu. Kĩĩ nyie nditanakyona ĩngĩ. Kĩw'ũ nemba vaa Kisii kĩ tũkavingũaa yu no vungũo. Food Fix nĩyatwonya kisasa digital ĩla yĩ matukũ aa. Na kĩw'ũ kĩĩ tũkakĩtũmĩaa ta ũũ. Kĩw'ũ kĩĩ nĩ kya ũnyw'a. Kĩw'ũ kĩĩ nĩ kya ũthamba. Kĩw'ũ nĩ kya ũnyithya ng'ombe. Na kwĩna na kĩw'ũ kĩĩ kĩkaĩvawa na M-Pesa paybill. Ithyĩ kĩsionĩ kya Kisii kĩ twĩ na ũtanu nĩkwĩsa kwĩtha nĩtwakwata kĩw'ũ kya Fundi Fix, kĩla tũkaĩvaa na thooa mũnini. Tũnatũaa tũaa mũtũngi silingi 5, na yu tũkaĩwa silingi 3. Twĩ na ũtanu. O na ĩngĩ nĩmavikia na ũtũtetheesya ithyĩ ta aka nĩkwĩsa kwĩtha tũlatasya kĩw'ũ vaasa, na yĩsaĩthĩa twĩ na ĩvinda yĩito na kũkua mĩtũngi tũendete vaasa. O ĩngĩ, ene nthĩ aya nĩmendekethya kĩw'ũ kĩĩ kũnyaĩĩkĩw'a ene nthĩ plotinĩ syoo nĩ kana kĩmavikie kwa wingĩ, maiweta ta manaendaa mĩendo mĩasa kũmantha kĩw'ũ. Wenda kũĩva mbesa ĩũlũ wa silingi 3, ũkautaa kĩw'ũ kya kwĩana. Tũkanusaa ithyĩ ta mbandũ na indo sitũ, o na mbaĩ syonthe ila sikwenda ũnyw'a kĩw'ũ nthĩnĩ wa Kisii kĩ tũkanusaa. Na nĩtũkwenda o na ala me plot nĩmathengeew'e kĩw'ũ kĩvike iĩmanĩ, mwene nthĩ avikĩe kũvikĩwa nĩ kĩw'ũ. Nĩ ũtanu mũnene nũndũ wa kũetewe kĩw'ũ. Kĩw'ũ nĩ thayũ kwitũ ta ene nthĩ. Nĩtũũtũnga mũvea nũndũ wa silikalĩ witũ wa Masakũ kũkwatana na Fundi Fix. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Ndalani kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũvea wa Kenya Ports Authority nĩwawetwa kwĩthĩwa waĩlĩtye maũndũ ma ũthũkũmi vanene na kumya myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ. Amwe ma ene nthĩ na atandĩthya kauntinĩ ya Mombasa nĩmeweta kana ungu wa ũtongoi wa Captain William Ruto, kandalasi nĩsyĩthĩĩtwe inenganwe kwa wĩthĩanu nginya kũla kwĩ andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya. Angelina Musee na livoti ĩĩ. Amwe ma ene nthĩ na atandĩthya vaa kauntinĩ ya Mombasa yu nĩmakũlya ndongoi sya kĩũteti na ila syĩthĩĩtwe ivũthĩĩsya ũthũkũmi wa KPA ungu wa Captain William Ruto kumana na mĩtuo ĩĩ nĩkwĩthĩwa nũthũkũmĩte ũndũ vaĩlĩte na kũũkĩlya KPA. Hii mambo na kusema habari ya ukabila saa zote. MD kama ni mkabila, hangetujengea msikiti ndani ya KPA, tunaenda kufanya ibada pale. Na isitoshe, MD huyo huyo mnaomwita ni mkabila, amepata ndugu zetu wa pwani promotion. Na kila mtu anajua, watu wote wamepata promotion. Amepewa promotion na kupewa. Mimi saa hii na enterprise ambayo ina AGPO ya youth, tunapata. Women wako hapa, wanapata. Watu wengine, they have become uncomfortable. Kwa sababu kitambo huko nyuma, ilikuwa wanapata wao. Lakini saa hii tunawaweka on notice kwamba business is not as usual. Saa hii kuna players wapya, kuna vijana wameamka, kuna wamama wako hapa, PWD wako hapa na wataendelea kupata. Nĩmakũweta kana ethĩĩtwe ainengane tenders kwĩ mbaĩ syonthe, ũndũ vaĩlĩte maivũthĩĩsya ũneeni wa ethĩĩtwe ainengane mawĩa kwĩ mbaĩ ĩmwe. Ile bandari pale, most ambao wanafaidika pale ni sisi wa pwani ambao tuko pale. Tumekuja hapa kama eyewitness, tumekuja hapa kama watu ambao tuko kule ndani na tunaona vile mambo yanavyoendelea. Ukija kwa upande wa procurement, kila kitu kiko shwari. Hauangalii kama wewe ni tajiri una mlungula, hauangalii kama wewe ni masikini, huangalii kama wewe ni Mkristo, huangalii kama wewe ni Muislamu. Sote we are served equally. Pale KPA, miaka nyuma, tulikuwa tupati kazi. Captain Ruto wakati ameingia, alitupangia kazi. Mpaka kwa ofisi yake, tukawa mtu akiingia pale, hata si mlemavu, anamuona, mlango wake uko through, uko wazi. Kila mtu anaingia anamuona, na anaongea kila, na ametupatia kazi kama sisi walemavu. Waislamu wenzetu wamepewa kupewa. Watu wa pwani wote wamepewa promotion jamaa, mwataka nini zaidi ya hivyo jamaa? Saa zote nyinyi mnasema MD kwamba ni mbaya, ni mkabila, anafanya kazi yake, mpeni time aboreshe KPA. Bado ni mapema, ameanza juzi jamani. Msimfrustrate, mwache afanye kazi yake. Nĩmaelesye kana Captain William Ruto nĩwĩthĩĩtwe ainenga ĩvuso yĩ mwanya amwaitũ, amũika na andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya nthĩnĩ wa ĩseso ya kũnengane tenders ii. Kusema kweli, process ya procurement imekuwa fair. Saa hii procurement si ya wale matajiri mabwenyenye kama kitambo. Ilikuwa ni mtu mmoja tu anapata, na huyo mtu bado anaendelea kuandama management ya ports. Tunamuonya asijaribu tena. Saa hii kila mtu anapata chake, hata kama ni kidogo, sote tunapata. Captain Ruto hayuko pale kuwa amekuwa appointed. Captain Ruto ni mfanyikazi wa KPA for more than 20 years. Amekuwa ni mfanyikazi, hata wafanyikazi wenyewe wajua kama ule ni mfanyikazi wa pale. Hii is only a part of promotion na kutokamana na ile kazi yake. Lakini haya maonevu ambayo yanaingia, sisi twayakemea na twasema hatutaki sisi kuharibiwa Mombasa yetu. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angelina Mose kuma Mombasa nũndũ wa maũvoo asu. Na ĩndĩ ũmũnthĩ nĩ Wakatano, no nginya kĩkalĩle mbana. Star Kĩvĩsĩ nĩũkĩte na mũtongoi wa ĩkundi ya Kĩthangainĩ Lipwa Lipwa Senior nthĩnĩ wa kĩlungu kya Nĩ Kyalĩlĩ Mbana. Ĩkathi tumaalũke tũmathũkie. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kĩseo na wikendi ya kwaĩla. Tiwa nesa.